Social media o buku hasina da bormani shakhamya nugui tongui manliya ampra kamini shikla bodol rokti ni bini nukhungo thangi je mante chobakha hasina da bormani kamingka telemura manik baza Ramchandra para Bureau report Nogba TV Bokmo hasam onek sugo lamani condition ekdom hamia tabuk hingke bini nukungo sopai jakseng finally jatona phone kaham singtini tewaisha paikya manai hasinani oro bini bo same obo haino sorry hamya gabono sing tewaisha nainani bagai ma paikya tini to sing nainani se paiko kai sing je mantui to bono wino klangkha angkai ang tebo sanani musungo lukorogno bo sing je manai somjana no chubama haikeno tewaisha sing yapiri sewoi ongkhur laina nangsungnai munai hasinani bagui bo tangin sing horokchano naima baiya sing tekaisa no logi rui tongoi mankaisa sing tebo buskango aguk lainani aboni bagui bo manai hasinano naipekya ba belai chanai sini ang montri rokno bo sini NDC rokno bo sing je ADC khobjagoi tongnai rokno bo jotno nang khobnang sung kaisa sanamu sungo norobo je mantui kaisa norobo phaiye sini kaisa montri ngai NDC ngai tongmani yagulo kaisa naipekya ba belai chanai bongni obo lama bo onek tamo sanai tabo sing je bolongo thamani selaisi abo se hamano himani obo onek hamya bong abo kubo kusuk lama bo kisi ekdom rimui tongo gauro klainani bo chance tongo onek kungko tongo angkai obo to tini to sing naipekya angkai tabuk to sing bini bagi tewaisa sing buskango aguklai sunai sing ba tabuk nini joto jagano thanglai sungnai bini bagi je mantui sing ongkhnani bagi sing tisa surong khwa tabuk angkai abono lukorokno bang sanamu sungo norok bo bini bagi je mantui tewaisa buskango aguklai di je mantui chubalai di bini bagi hamyata salai di kaham kerengkham khlai di but te kaisa sanamu sungo manai sonjonani hai iskana relai keba fraud ta khlalai sidi sing onek nugui tongo sini Tripura People Foundation ni director ba video faima saka sini da pohor songo borok ma saka obo haita khaidi bui chubanani 1 taka ngai bo onek value tongo 10 taka ngai bo onek value tongo abono kaisa chubanani rohmani si kaisa bono hamyano na hamrinani bagai rohmani ni orang no obo haita khlalai di obo hela ta khaidi obono sakao tongnai bo nasigui tongo nugui tongo aboni bagai obo haita khaidi bui kaisa chugyana chugrinani bagai rohmarak no obo haita khlalai di angkai ang to borongni jaga to obo tamasing kamo buni obo Ramcharan para manik obo manik bazar klayo angkai ang to asungo sanamu sungo angkai phaidi norok bote wise yapiri selai di buskango aguklai di singtini to sukno kho sokpegra kha angkai te ongkhor puru te wise puru angkai sing palbak sakai norok nugui manana tini sing jorati kai to sing nainani bagai phaigra kha obo to watei botini waino tongo norok nugui tona tokhona sing nainani bagai to ma phaikya angkai tini tei asuno jotono no hambai mario bini sorirok bahai norok thangai tam sai mangka sori to abo to sakai sing ang to anytime no obo hairok to nugui phaikya onek tongoi no nugui phaikya angkai obo sakai to bukhabo kostongo mokolni mukti bo khlaio sini borok ba tamang ma khlai kha abo tangai bo obo hai ingui tongbai kha ang sanani musungo obo hairok na sing buskango agugui sing je mansak subaya angkai singte suba jaglia aboni bagina je mantui subalai di norok bo nugui tongna naidi ang tini nuk phaikya bo sao tabo bithi mainya ngai tongo hni sao atpore bini sas kosto hni sao bini onek kosto ngai tongo ta bini angkai atpore bini pora khai busuk se paijak hni sao bed bini complete singjak paijak angkai naine di asuk thangmani yagulo se nukung chugya no thangai bo asuk pori oi yakai tabo bini ma baba asuk bono buskango kusugo kasariri se obo hai jorawo se buskango yapiri sena joriwo se yak nungkona jorawo se bo obo haing khangkai tatui bu norong no wan sugui naidi bobo hai klai khana angkai
ang to asung no sana musungo belai sakang kai to onek kosto nango manai sonjona ni bagui bo sing khnai tongo bini bagui tang prayer no khai tongo motai no suri winyo tongo kaham krang khai no phai to nei topono kosto ongu ang mia maisa mangsang bini video no goi ang mia mukti klaika ang tabuk manai hasina ne orok phaika ang obobo bukha kosto nangkha mukti klaika ang phayu ani yago je tongmani je ngkomani ang kicha misa phono borong no chubai tong to oba haikeno lukrok norok bo buskang agugladi manai hasina ni bagai sing tewaisa jora nangkhai sing manai sonjona ni bagai bo sing mukoi mano oba haikeno sing step to step sing yapri salaka ang belai sanai angkai ang to asuna sana musungo norok kuno sanada musung norok kuno